السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Xilla waytmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, illan sseqsayen-aɣ سواء عبر البريد illan متعلق بالصفحة n Mass Ɛebderreḥman Iɣil Ɛeẓẓug, neɣ ḥetta d aytmaten-nneɣ i d-ittasen ar lmekteb, mekteb limam, sseqsayen-aɣ-d kra n lmasail illan مسائل متعلقة بالعدة المتوفى عنها زوجها. Lɛidda n tmeṭṭut illan temmut, immut wergaz-is. Asmi ad naf aytma بعض المسائل illan ما يتعلق بالعادات والتقاليد illan مخالفة للشرع، ttxalafen ccreɛ Rebbi. Ma ad nas إلى شريعة الله عز وجل الميسرة ولله الحمد، fa ad naf عكس ذلك. Qwant aytma بعض العادات والتقاليد akka ɣur-neɣ, بل بعض الخرافات, illan mi ara d-tili tameṭṭut immut wergaz-is, وبالأخص xeṣṣeɣ-d lvidyu-yi d dders-ayi d wass n lǧemɛa, i wakken ad sfaydent tisetmatin-nneɣ illan ḥeḍrent ass n lǧemɛa. وفي هذا الجمع المبارك xilla waytmaten-nneɣ حتى تعم الفائدة، bac lfayda-yi, إن شاء الله, تعم أكثر فأكثر. Waḥid la vidéo-yi i nexdem akka-yi, bac, إن شاء الله, ad sfayden zzis xilla waytmaten-nneɣ, xilla waytmaten-nneɣ. Xilla n lɛadat aytma illan ntacren deg lmujtamaɛ-nneɣ فيما يتعلق بمسائل العدة المتوفى عنها زوجها، illan ulac-itent deg ccreɛ Rebbi maḍi. Illan ما أنزل الله بها من سلطان. Sɛiɣ xilla waytmaten-nneɣ akka i d-iseqsayen, وآخرهم, d ayen i yi-yeǧǧan akka d ssebba i wakken ad ɛerḍeɣ dders-ayi. وآخرهم, yusa-d yiwen iseqsa-yi-d f weltma-s yellan immut wergaz-is, terḥem Rebbi, yeɛfu-yas wala yeɛfu Rebbi i jmiɛ lmumnin. Fa timɣarin-ines neɣ tamɣart-is yellan tefka-yas-d kra n leḥwayeǧ akka amek ara tesɛeddi lɛedda-ines, li'annu lɛedda n tmeṭṭut ma d yellan yemmut urgaz-is, iwwi-d acu ara texdem, iwwi-d acu ur txeddem ara, amek ara tesɛeddi lɛedda-ines, anda ara tesɛeddi lɛedda-ines, ma ara teffeɣ neɣ ur tetteffeɣ ara, ma yella iwwi-d aweq ara teffeɣ, aweq ara tfak lɛedda-ines, tiyagi merra aytma, iwwi-d lɛebd ad t-issen, am urgaz, am tmeṭṭut. Fa tenna-yas tamɣart-is kra n leḥwayeǧ akka, iwwi-d ara nexdem akka, yellan ttxalafent ccreɛ, وهو أنه ilaq ur tdewwic ara, ilaq ur tessexdam ara ṣṣabun, ilaq ad tels llebsa taberkant, ur tettlus ara llebsa yellan d tacebḥant, llebsa taqdimt, ilaq ur tetteffeɣ ara deg uxxam, ilaq ad tebleɛ ṭṭaq, ad teqqim deg uxxam kan, ur tettekcam ara tafat, ilaq ad teqqim kan am bururu, خفاش الليل. Belleɛ fell-as lkaɣeḍ, teǧǧeḍ-tt. Ḍeyyeq fell-as, teǧǧeḍ-tt. Ḥaca lillah. Annect-agi aytma ما أنزل الله به من سلطان. Ddin-nneɣ دين ميسر ولله الحمد. D ddin yellan iwwi-d s lxir. D ddin yellan ur d-yusi ara i wakken ad iḍeyyeq f lɛibad. D ddin i d-yusan, i d-yewwi ara i wakken يوقع الناس في الحرج. D ddin yellan yettṛaɛi أحوال الناس. Tigi merra d lɛadat-agi merra akka acu ma kecmen merra. Annu ur tdewwic ara, ur tessexdam ara ṣṣabun, annu ilaq ad tels aberkan kan, annu ilaq ad tebleɛ ṭṭaq, il faut pas ad tẓer tafat, neɣ il faut pas ad tcehwu deg lkersi-ya neɣ deg ṭṭab. Tigi merra ma kac. D acu n leḥkam ara nẓer? أحكام العدة المتوفى عنها زوجها. Lɛidda, awal ay aytma, d acu d lɛidda? Lɛidda, ay aytma, هي أن تمتنع المرأة، أن تمتنع المرأة عما أحل الله لها من الزينة والطيب، سواء في لباسها أو بدنها، وأن تحتبس نفسها في بيت زوجها، بالطبع بضوابط وشروط ara nẓer إن شاء الله بحول الله تبارك وتعالى. أولا، lɛidda n tmeṭṭut i yellan immut wergaz-is, lmudda, yeɛni acḥal ara teqqim tmeṭṭut i yellan immut wergaz-is, ad teqqim تمتنع عن هذه الموانع التي منعها الشرع. Acḥal ara teqqim? Iban-aɣ-d tidak-ayi, ولله الحمد. Ṛebbi deg Lqur'an Lkarim, fa yenna-d Ṛebbi deg awal-is: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Tameṭṭut yellan immut wergaz-is, acḥal d lweqt, d lmudda ara tesɛeddi d lɛedda? Yenna-yak Ṛebbi جل جلاله: 4 cchur u 10 yyam. باستثناء lḥamil, tayi ad nelḥeq ɣur-s. Ɛumuman, lɛedda n tmeṭṭut ay aytma i yemmuten wergaz-is, acḥal ara tesɛeddi d lɛedda-ines? 4 cchur u 10 yyam. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد فوق ثلاث إلا على الزوج أربعة أشهر وعشرا. Wayi mačči kan ḥetta lmer'a, lɛibad merra, wayi umi s-qqaren lḥidad. Lɛidda هو إعلان الحداد. Ma yella immut baba-s, temmut yemma-s, immut xali-s, ɛemmi, jeddi-s, ad ixdem leḥdad, وهو أنه 3 أيام، fuq 3 yyam ur iǧuz ara. إلا على الزوج، anagar ma d argaz-is, yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: 4 أشهر وعشرا. ما يمتنع عنها، d acu i d-iwwi tameṭṭut ay aytma? تمتنع، تمتنع عن الزينة، عن الزينة بكل أنواعها، d lfeṭṭa, d ddheb, ur d-iwwi ara fell-as ad tɛelleq timigucin, neɣ snesla, tɛelleq timigucin, neɣ tixutam, neɣ snesla, neɣ ibrasliyen, d ddheb, d lfeṭṭa, d lplakiyur, d nneḥḥas, d uzzal, d lkawiču, مهما كان. Ayen yellan d zzina merra ur t-txeddem ara. D-iwwi ara ad texdem lekḥul, d-iwwi ara ad texdem ayen yellan d lmakiyaj, ayen yellan d zzina d ccbaḥa merra, يحرم عنها. Ur d-iwwi ara ad texdem rriḥa yellan muɛtada, rriḥa yellan muɛtada xeddmen-itent lxalat deg lferḥa, deg tmeɣriwin, di zzina. Ama ma yella texdem rriḥa i wakken akka ad tekkes tidi, d lparfum yellan tekkes tidi, teǧǧa ara iman-is akken tewseɛ. Tebɣa ad tdewwec, ad tdewwec iman-is. Ddin-nneɣ d ddin n tezdit. 4 cchur u 10 yyam ur teqqim ur tdewwic ara, d ddin akka. Ddin ara Ṛebbi akka, ur ddin Nnbi akka. Ad tɛeddi, تغتسل, ad tdewwec, ad tekkes tidi-ines, ad tekkes lwesx-ines, wa tessired ṣṣabun akken tebɣa, ṣṣabun i texdem, i tebɣa, wa tessexdem ccampu-a, wa tessired ccampu-a. Ddin-nneɣ d ddin n tezdit, ddin n nnḍafa. Yenna-yak kan beɛɛed f zzina. Ayen i yettcebbiḥen tameṭṭut, winna beɛɛed fell-as. Ddheb, lfeṭṭa, sneslawi, tixutam, ibrasliyen, tayi ad tbeɛɛed fell-as. Lekḥul, lmakiyaj, tayi ad tbeɛɛed fell-as. D llibas, D imnayen i d-yennan ilaq ad tels aberkan, bururu. Ddin-nneɣ, ما أنزل الله به من سلطان. Ad tels llibas, tajellabt n uxxam عادي جدا. D taberkant, d tazeggaɣt, d tawraɣt, d tamellalt. F wacu ara tbeɛɛed? Ad tbeɛɛed f llebsa i yellan ɣaliban tettlusi-tt i lferḥ. D llebsa i yellan tettlusi-tt bac ad tcebbeḥ iman-is. D llebsa i yellan tecbeḥ i wakken ad tezyen iman-is. Tinna ur tettlusi-tt ara. Ama tajellabt n uxxam yellan d tazedyant, ɣas ukan tecbeḥ, mačči d llebsa-nni n zzina, d taberkant, d tamellalt, d tazeggaɣt, tesɛa les couleurs, awraɣ d aberkan, ad tt-tels عادي جدا. Ma yella tebɣa ad texdem ssaɛa, tebɣa ad teɛlem acḥal ssaɛa, tebɣa ad tels ssaɛa, bicerṭ ur tettili ara ssaɛa-nni n zzina. Llant sswayeɛ-inna ttɛelliqen-itent lxalat, sswayeɛ-inna cebḥent. D ssaɛa n zzina, tinna daɣen ur ttxeddem-itt ara. Tebɣa ad texdem ssaɛa ɛadiya, ssaɛa simple, i wakken ad teṭṭeḍ acḥal n lweqt. لا حرج في ذلك. Ad texdem ssaɛa, لا حرج في ذلك. Lɛidda ay aytma ur qim i tbeddu. Ur qal ad tebdu tmeṭṭut i yemmuten wergaz-is, aw qal ad tebdu ad teḥseb lɛedda-ines, ad tebdu waḥed, tnin, tlata. Ad tebdu lɛidda-ines ay aytma لحظة وفاة الزوج. لحظة وفاة الزوج. Mačči asmi ara yettwanqel wergaz. Laḥḍat anda ara as-d-ilḥeq lexbar, immut wergaz-is, ولو فاتها بعدة أيام, walaw ur s-d-ilḥiq ara lexbar s ussan. بعد 10 أيام, illa deg lɣerba, neɣ iruḥ d axeddam ɣer berra, بعد 10 أيام, nnan-as atan argaz-im immut. Han ad tebdu deg ass-nni i s-d-nnan argaz immut, neɣ deg 10 ayyam-nni i iɛeddan? 10 ayyam-nni i iɛeddan, xlaṣ, ɛeddan. Acḥal ara s-d-iqqimen ay aytma? Acḥal ara s-d-iqqimen? S-d-qqimen 4 cchur. Ɣas alukan بعد ذلك بأشهر, d lɛebd yellan افتقد أو اختطف. Ur d-steqsan ara fell-as, بعد 5 cchur, 6 cchur, ilḥeq-as-d lexbar, ziɣen argaz-im yella immut. Sma ɛeddan 4 cchur u 10 ayyam, axaṭer ay aytma. Ɛeddan 4 cchur u 10 ayyam. Deg leḥḍa-nni yella immut wergaz-is, dépassé 5 cchur. هل تعتد؟ Tesɛa lɛedda neɣ xaṭi? Tesɛa lɛedda. Dayen, fukken-as 4 cchur u 10 ayyam. Ilḥeq-as-d lexbar retard. فتبتدئ العدة ay aytma لحظة وفاة الزوج، وليس لحظة الدفن، لأن الدفن قد يتأخر لظروف وأحوال ومراعاة. Yezmer ad yili yiwen yemmut deg Fransa, walakin akini mazal ur t-nmeṭṭel ara, azekka, seld azekka, ad d-leḥqen lfamilya-ines, leɛmum-is, imawlan-is, akken. Uqal ad tebdu lɛedda. Ad traǧi ḥaca ma meṭṭlen-t? Xaṭi, mačči ḥaca ma meṭṭlen-t. Mujarrad immut wergaz-is, dinna ara d-bdun ussan n lɛedda-ines. بعد ذلك ay aytma, أين تعتد المرأة؟ Anda ara tesɛeddi tmeṭṭut i yemmuten argaz-is lɛedda-ines? Ad tesɛeddi-tt-id ay aytma في بيت زوجها, anda i tettɛic waḥid urgaz-is. ولا يحل أن تخرج من بيت زوجها. Ɣas alukan ad yili sɛan sin ixxamen, yiwen tesɛa-t da, yiwen tesɛa-t deg tmurt. Winna deg tmurt tettruḥ d les vacances kan d urgaz-is, d axxam urgaz-is, neɣ xaṭi? Walakin deg lɣaleb, deg lɣaleb anda i tettɛic? Deg lɣaleb tettɛic win dayi. Walakin tettruḥ en vacances, cchur, ɣas ukan cehrayen. Walakin deg lɣaleb ad tfak les vacances-ines, ad qqlen ad zedɣen dayi. Anda ara tesɛeddi lɛedda-ines? Anda i tettɛic waḥid urgaz-is d lɣaleb. ولا يحل أن تخرج من بيت زوجها إلا بعض الاستثناءات. Mačči mujarrad yemmut wergaz-im, ad truḥ ad tekker, ad terfed lqecc-im, ad terreḍ axxam imawlan-im. Ad terwleḍ, ad tili ad tesɛeddiḍ dinna lɛedda. Mačči akken i kem-d-yenna uqerruy-im, neɣ akken yella s lebɣi-im. Abad, tesɛa, llant ḍawabit. Yeqqar-d Rebbi lɛalamin: لا تخرجوهن من بيوتهن, wagi d ccreɛ Rebbi. ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة. Tameṭṭut yellan yemmut wergaz-is, teffeɣ. teffeɣ deg uxxam n urgaz-is, bidun istitna'at ara d-ḍekreɣ, atima, ad tettwatem, wa tawi ddenb. D acu d listitna'at yellan isemḥ-asent ccṛeɛ i wakken ad teffeɣ deg uxxam n urgaz-is, ad truḥ balak i uxxam imawlan-is? Istitna'at. Min bayniha, yusa-d yiwen ar ɣur-i, iseqsa-yi-d, yenna-yi-d weltma, yemmut wergaz-is, yeǧǧa-tt-id netta waḥid dderya d imeẓyanen kan. Walakin anda i tezdeɣ akken deg umkan-nni, akarti-nni anda i tezdeɣ akken, d akarti yellan ulac laman. Lǧiran-nni i tezdeɣ akken, d lǧiran d isekranen. Yeɛni ulac laman tameṭṭut-agi ad teǧǧeḍ s iman-is, deg uxxam iman-is, balak ad d-kecmen, balak ad d-zeḍmen, balak ad d-wallen, balak ad ttakren, balak, balak. يعني غير آمنة على نفسها ومالها وولدها. Tayi ad tasem istitna'at, madam tettagad f leɛmer-is, tettagad f idrimen-is, f cci n uxxam-is, tettagad f dderya-ines, dayem tesɛa lḥeqq ad teddem lqecc-is, wa textar amkan i yellan amin, wa truḥ axxam imawlan-is, wa tesɛeddi lɛedda-ines. Akka ayetma? Tayi min bayniha. Tameṭṭut i yellan tezdeɣ deg uxxam n urgaz-is, walakin axxam-nni, larubbama akken yeẓra ussan-agi, ussan-nni iɛeddan dagi Bgayet, teɣli-d zzelzla, tezzelzel, iḥerrek uxxam-is, ur iṣeḥḥa ara. Tettaggad ad d-iɣli fell-as. Tayi isemḥ-as ccṛeɛ ad terfed lqecc-is, ad truḥ ad tesɛeddi lɛedda deg uxxam n urgaz-is. Tameṭṭut i yellan yemmut urgaz-is, yeǧǧa-tt-id d takerrayt. Yeǧǧa-tt-id d takerrayt. Ilḥeq-d lweqt n lekra, yenna-yas bab n uxxam-nni ad txelleṣ lekra neɣ ad teffɣeḍ. Neɣ ad teffɣeḍ. U nettat meskint la ḥawla laha wala quwwa, ur tesɛi ara acu ara txelleṣ. Tura ma yella tesɛa acu ara txelleṣ, illa win ara s-ixellṣen. Ha? Illa win ara s-ixellṣen. Tesɛa amek ara txelleṣ, yeǧǧa-yas acu ara txelleṣ. Tesɛa imawlan d ayetma-s, tisetma-s, ad d-asent. Ad tt-ssensent dinna, ad tt-wansent dinna, tayi ur tesɛi ara lḥeqq ad teffeɣ. Walakin ma yella ulac win ara tt-iwansen, ulac win ara d-yasen ad tt-iwansen dinna, tettaggad f leɛmer-is, tesɛa ara ttawil amek ara txelleṣ lekra, tayi isemḥ-as ccṛeɛ ad terfed lqecc-is ad truḥ uxxam imawlan-is. Nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد قرية أمرعي، بلدية بني مليكش، والله لا يضيع أجر المحسنين. Idan ayetma, tameṭṭut i yemmuten urgaz-is ad tesɛeddi lɛedda deg uxxam n urgaz-is. Ur tesmiḥ ara ccṛeɛ ad teffeɣ deg uxxam n urgaz-is. لا تخرجوهن من بيوتهن، walakin llant istitna'at. Llant istitna'at. Tameṭṭut i yellan ulac win ara d-ixedmen fell-as. Ur s-d-iǧǧi ara argaz-is tacehṛit, ixeddem kan akka-yi. Ur s-d-iǧǧi ara d acu ara, s wacu ara tt-iɛicen. Ur tesɛi ara imawlan ara tt-iɛicen. Ulac win ara tt-isekfun. Tekker teffeɣ ad texdem, لا حرج في ذلك. Ulac fell-as tameṭṭut i yellan ad teffeɣ ad texdem i wakken ad tawi-d rrezq i dderya-s, ulac win ara d-isqumen fell-as, isemḥ-as ccṛeɛ. لا يجوز الخروج إلا لحاجة. Tinna i yellan tesɛa lɛudr, illa lḥaǧa d acu ara tt-iǧǧen ad teffeɣ, isemḥ-as ccṛeɛ i wakken ad teffeɣ. Tacixet i yellan tesseqray deg lprimaire, deg CE1, deg lycée, ḥetta lukan deg lǧamiɛa, tesseqray, walakin ulac lmustexlef ara tt-istexlfen. من بعد ذلك, tayi tesɛa lḥeqq ad truḥ ad tesseqra. Axir ma yella teǧǧa les élèves akken ad d-awin balak acḥal n cchur ur qqaren ara. لا حاجة في ذلك, ad truḥ ad tesseqra. Taṭbibt, ṭabiba i yellan muxtaṣṣa, wa xaṣṣatan ma yella d taṭbibt i yellan muxtaṣṣa, d lqella n ṭṭebba i yellan iban ad tettdawi ɣer lmerḍ-nni. Wa tili matalan ṭabiba muxtaṣṣa i yellan yeɛni tesɛa lahliya. Wa tili taṭbibt-ayi tesɛa imuṭan, ttdawin ar ɣur-s. Umbeɛd imuṭan-ayi tesɛa les dossiers-nsen. Kul yiwen teɛlem d acu i d lehlak-ines. Umbeɛd imuṭan-ayi, chaque muṭin yesɛa rendez-vous ar ɣur-s. Ilaq mi ara d-ilḥeq rendez-vous, ad tɛawed ad texdem la radio, ad tɛawed ad texdem la visite, ad tɛawed ad sen-tefk ddwa. Tayi isemḥ-as ccṛeɛ ad truḥ ad tdawi. Ad tečč imuṭan-is ḥaca ma fukken 4 cchur, 10 ayyam, bac ad d-asen. Neɣ ḥaca ma truḥ ad tsunji taṭbibt i yiṭun, ur teɛlim ara s le cas-ines, walakin tayi teɛlem s le cas-ines, yesmeḥ-as ccreɛ ad truḥ ad texdem igzal, ṭahara. Tameṭṭut i yellan ur tesɛi ara win ara s-d-iqṭun, la baba-s, la ayetma-s, la yessetma-s, dderya-ines d imeẓyanen, ur tesɛi ara win ara s-d-iqṭun, tesɛa lḥeqq ad teffeɣ, ad truḥ ad teqṭu, ad teqqen axxam-is. Tameṭṭut i yellan d tamuṭint, tesɛa lḥeqq ad truḥ ad tṣwani, ad teqqen. Tin i yellan tebɣa ad truḥ ɣer la poste, ad tejbed idrimen-is, tesɛa lḥeqq ad truḥ ad teqqen. Tameṭṭut teḥwaǧ ad texdem les papiers, lekwaɣeḍ, tesɛa lḥeqq ad truḥ ad teffeɣ ɣer la mairie. Twalam ayetma ddin-nneɣ, ddin-nneɣ muyasser, walillahi lḥamd. Muyasser, i d-iwwi ara i wakken ad s-ixdem lkadr akken ad tibleɛ, ad teqqim din ad tettwakad. La, abadan. Truḥ ad teffeɣ ɣer la mairie, ad texdem lekwaɣeḍ-is, ad teqqen. Bal tameṭṭut i yellan tesɛa tibḥirt, tesɛa tibḥirt, tesɛa lejnan, tesɛa d azemmur, txeddem zzi-s, tebɣa ad tennum d tit i d-ittekksen, isemmeḥ-as ccreɛ ad truḥ ad teqṭu deg annect-nni, ad t-id-tekkes, u ad teqqen axxam-is. ثبت في صحيح مسلم، في صحيح مسلم، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنها أن خالته طلقت. Lɛidda-yi, سواء tin i yennebran neɣ tin i yemmuten urgaz-is. Lḥadit fi Ṣaḥiḥ Muslim أن جابر بن عبد الله رضي الله عنه tennebra-d xalti-s. Tennebra-d xalti-s. فخرجت إلى حديقة النخل، tesɛa lfirma n ttmer, i wakken ad tekseb ttmer-nni. حتى تجد نخلها فزجرها رجل. Imlaq-as yiwen urgaz, iɛeyyeḍ fell-as. Amek ara teffɣeḍ? U lɛedda-inem mazal ur tfuk ara. فأتت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسألته فقال لها: بلى، جدي نخلك، فإنك عسى أن تصدقي أو تفعلي معروفا. Ulac fell-as, ruḥ. Ruḥ ad tekkseḍ zzerɛa-inem, ruḥ ad tekkseḍ tamr-inem, ruḥ ad tekkseḍ ayen ara tekkseḍ, ɛasa balak ad tṣeddqeḍ, llan iẓawaliyen, llan lfuqara, neɣ ad txedmeḍ lxir, neɣ ad txedmeḍ lmeɛruf, لا حرج في ذلك a ayetma. Fa ddin-nneɣ ayetma, ولله الحمد، ميسر, walakin yesɛa ḍḍawabit. Yesɛa ḍḍawabit. Ma yella tufiḍ win ara d-isqumen s lɣayr-inem, s lɛamal-inem, تسقط المهمة. Ma yella tufiḍ, ur tufiḍ ara win ara d-isqumen, anagar kemmi, tesɛa lḥeqq ad truḥ ad teffeɣ, لا حرج في ذلك. Wayi نهارا. أما ليلا فيحرم عنها الخروج إلا لضرورة. Teɣli-d tamuṭint leɛca, tettwaqraḥ, ad truḥ ad teffeɣ ɣer ṭṭbib, عادي جدا. Ad teffeɣ ɣer ṭṭbib, ad truḥ ad teṣwani, عادي جدا, ur tettwaḥram ara. Idan ayetma, tayi بالنسبة lɛidda-yi 4 أشهر و10، tayi لغير الحامل. Tinna i yellan ur telli ara s uɛebbuḍ. Tinna i yellan s uɛebbuḍ, d acu d lɛidda-ines? Ibeyyen-aɣ-tt-id Ṛebbi lɛalamin, ولله الحمد, di Lqur'an Lkarim. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Tinna i yellan temmut, ɛafwan, tinna i yellan argaz-is yemmut, yeǧǧa-tt-id s uɛebbuḍ. Yeǧǧa-tt-id s uɛebbuḍ. ويؤخذ من ذلك أقصى الأجلين. أقصى الأجلين. Acu meɛna أقصى الأجلين? D ara ken-sfehmeɣ. Llant snat lḥalat. Argaz yemmut, yeǧǧa-d tameṭṭut-is s uɛebbuḍ. Yeǧǧa-tt-id matalan 9 chur. Yeǧǧa-tt-id 8 chur. Bal ɣas alukan yeǧǧa-tt-id s yiwen n wass. S yiwen n wass. Concentrez mliḥ kan ay aytma dagi bac ad tfehmem. Immut ass-a urgaz-is, nettat attan s uɛebbuḍ d 9 chur. Immut ass-a urgaz-is, yeǧǧa-tt-id urgaz-is 9 chur. Asewwi-n turew. Acḥal ad tesɛeddi d lɛedda? Acḥal? Tfuk lɛedda-is. Fehmeḍ ay aytma? Ṛebbi yenna-yak: أجلهن, lajal-nsen, أن تضعن حملهن, aweq turew, tfuk lɛedda-is. Mefhum ay aytma? Iǧǧa-tt-id, nefk mital yiṭ, iǧǧa-tt-id s uɛebbuḍ 8 cchur. Acḥal i s-d-iqqimen i wakken ad tarew? Cchur ɛla laɣlab. Turew, tfuk lɛedda-ines. Turew, tfuk lɛedda-ines. Wa yeqqaren-as aqṣa lajalayn. Walakin ma yella iǧǧa-tt-id, iǧǧa-tt-id s uɛebbuḍ, 3 cchur, iɛlem 3 cchur dayen terfed. Attan s uɛebbuḍ, ḥamil. Acḥal i s-d-iqqimen? Qqimen-as 6 cchur. Yeɛni acḥal ara tesɛeddi d lɛedda-ines? 4 cchur u 10 ayyam. Testeqraq ara ḥaca ma dayen turew. Ad teqqel am tmezwart-nni. إذن عدة الحامل ay aytma أجلهن أن يضعن حملهن. Ccahed umeslay ay aytma, iǧǧan i wakken xedmeɣ di ddersa-ini, xilla n temsalin i llan timɣarin n zik, mazal refdent-d kra n leɛwayed, akka, ttḍeyyiqent akka ya tisetmatin-nsen, i llant ما أنزل الله بها من سلطان, fa tameṭṭut ay aytma, sayi i ḍḍawabit-ines, tin illan immut urgaz-is, ad tdewwec ɛadi, tessired ṣṣabun ɛadi, ad tels llebsa illan d tazedyant ɛadi, ur tettaǧǧa ara iman-is tewsex. من بينها كذلك أنه ilaq ur tettmecciṭ ara ccɛer-is, akka i s-qqaren, ilaq ad teqqim akken kan d tabehlult, teqqim akken kan d lɣula, ɛadi ma tmecceḍ ccɛer-is عادي جدا. Wayi d ddin-nneɣ. Nnabi عليه الصلاة والسلام yufa-d yiwen urgaz akka ccɛer-is iwli akka am lɣul. Iwli akka, yenna-yas Nnabi, إن من إكرام الشعر, أنه تعطى تمشطط. Tettaǧǧaḍ ara akka akken lɣul. D ḍawabit-ayi ay aytma, bla ma ɛawdeɣ-d akka, d ayen ara nẓer, إن شاء الله, deg lweqt-ayi. أكتفي بهذا القدر، أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.